Longki Phangcho mate Raikom Phangcho pu abangphu abang ahem kachobipon arta ningkan 11 osopi aphan kanghon kajinso avepin pen batai batai kachenek kahulu lapen kacholang remdet pu alam keklang. Manja Police Station keparlopon Bithi Phang lakha hini Khelan Tisso arong amekar Longki Phangcho pu abangphu abang West Karbi Anglong pen ningkan 11 osopi aphan toklang pacharli pu pu amen pen ahem chobiponlo. Longki Phangcho abang mek langno, a-ot langno, a-ot adur kedokok ajok pen Longki Phangcho achor abang kave aphi abang labangso arta ningkan 11 osopi aphan batai batai cholang remsi chenek chehuluponlo. Labangso osopi pen sitame batai batai kachenek kahulu kachechak un-edet ajok pensi Tebokhet arong along chinisi thek ahem along chepachongdamsi angton pen alam chethanpondetlo. Ave. Anke alang kevang ke 1-2 malom lo bon. Dak kevang ke. Ke neli bang ta arjulo oso aphan, anke oso aphan nangchethanlo, anke nangphan pedap adap prang nangtepo ta nangri, nang konatlo kedo ke pu. Ma o ne pesa rakhi hem si do pu oso abang nangchethanlo. Amat ante nangphan ne nangtepo nangtheng re pute ante ladak nangtepo nangthan nephan pu ya lo. Amat nangketheng kali, nephan nang-endet pu. Anke avi ta nangpajang ang an pu. Anke nangpachingsek ak an pu ya lo nangchethan he. Amat ante non ne nangtepo ke ante, konatlo ante kedam ke pu. Chinine pu. Ante nang nangtepo abang ave aphi tong nangkedam ma mate nangtepo kedo si nangkekatlo pu. Nangtepo abang ave aphi si ne kedam pu. Ante hem ke ante sabi pini ke mari chek lo ma ante pu. Mari chek ne long si do sabi ta pu oso abang nangchethan. Hem anghap he. Amat anke neli bang ta yahan lo pu ma mula pen alu si bhaji pu ma chopo pu vang ante pu ma anke oso bang ta pagohor nangdunlo nangchodunlo an kecho ta save oso ta ke an chotangdet pen nangko anke oso bang nalo te nangtum kasu kecham cham jo hadak si kecham jo ho pu. Mane lama kasu ta checham lam langso kasu checham et pen angko TV kelang nangluchok hem arlo oso bang ke. Amat anke angko anke arni angsam bang ta Phangcho bang ke nangchirilo. Pasoi malom nangchirilo. Amat anke daksi, ne hem do oso do pute pu. O dak ke ave ma lo nangkethan ke. Pulo ne bang ke pulo ma osomar atum si nangkethan school dun rapet osomar atum si nangkethan pu. Chobailo. Nang osomar alam pi kam lo karju nangji ke pu. Dak ke vangve. Vangve pupe nang chodap nangphijong pen vang ke vanglo. Seta alom o vang pen amat chedam thujui pu nasi kechedam thujo. Chek arum anat si kechedam thu pu. Ne bang ke thandunlo. Amat anke ne bang angko hem chilu thuchok inghap chingkir thucheklo. Sang e asi karjulong pen kaphere ma labang hap palong arum si kachepatulo. Ke oso bang ta, ote, ote, nangthan piri, dak do pu nangthan piri, ne ke ne tepo Phangcho along ke ne ke cheklang haihelo. Cheklang lote nephan ke nangpathilotji, nangpibupji pusi nangkepu, ne ke phere ongte, ne ke cheklang haihelo pu. Amat ke netum bang ta kaphere amat mo ke laso Phangcho netum aphansi mo ke urta. Itum aphansi mo ke nangpathi thurongpo pu amat kaphere ma la ne hem amonit aphan pu kalilo. Nang hem akam le do-o seta nang thondun kong noi da bang ahem a-oso kali netum ta harvest therapet dingrapet ahem a-oso apot chepho chero oso apot pu amat neli abang ke pathondun koklo. Alam ba thanveklo oso bang ke. Chelang rem. Ni ko-an aphrang no ni? Aphrang abang ke pini ke Honibar lo bo ho. Pini Honibar chu. Ahoni a Deobar dak kevang ke. Deobar apar thu-et lo bo. Deobar apar thu-et lo chu a Deobar si dak ke ek bela si dak ke kevang lo. Adap dak ke li ek bela si dak ke kevang, 1-2 malom si dak ke kevang. Oso bang ke. Oso bang te dak nangkele pen ta nangphu iji, nangchirusin, neli ta kajinso onglo o, lasonsi nangkachomatha ma, nangtepo Phangcho ke pulo, neli bang ta kaphere onglo ke la, neli hem asor ta hem doverve, auto truck si kasolai, anke ha Phangcho ta keme-o amonit kali pu, aphrang pen ta chini ke chinilo, neli pai atum nangthanlo. Amat neli ta chini-et amat anke laso oso aphan dak biver ke chokchelo. Netum dak pen pacheterek dak aphrangsi kenangpo pu ma neli abang ta pathondun koklo, ning karjang ma. Nangchethan abang la-an chot nat he, nelitum aphan nangchethan ne. Muthe apatai abang ke, mane disturb si un-elo tho. Ho ahem kangthum dam kecheng pen lo ta ho. Tovar beng pensi api ari kephlok. Tovar beng pensi keklem ke-ot puke. Apiso atengsi mane kachebonai lo ta ho. Oso abang school ke mam ke mam me he, kedun kedun longbom pu. Anta school pen nangle sita ate ave pulote mane klemlo. Ate jongsi do pulote mane hem akam si toipo. Kaprek kaprek akam toipo lason pu. Kachechak. Tai ke-ong ong si kachechak un-e si laso arni abang ke neli along si kevanglo. Neli along vanglong ke laso arni abang ta ate abang ke Honibar arni si hu West chedamjui pu, Teron hem chedamjui pu, apa hem chedamjui pu. Ha West damjui long ke la Honibar arni klemlong ke alang abang ta hu Hanse hem si kekat pu, Hanse hem katlo, Hanse hem kat pen. Oh, ladak ke Phangcho ke netum aphan ke nangpherere, dak ke hem arlo anta nangluthor titi. Nang ke, ha, dak nangtepo Boron ahem le damjuinoi pusi hala dak Hanse hem asor atum abang kethan tang ho. Amai ke labang ke daksi vangjuilo. Longki Phangcho pu abangphu sitame Bithi Panglakha hini rong asar Khelan Tisso aphan abang ke Biswajit Phangcho pusi angthek sitame chepaklang ponlo. Lapen ke lapuson lamki lamphong kedo abangphu aphan ke rong along kechak pon thekthelo pusi Bithi Panglakha hini rong asar Khelan Tisso pen sitame sodak pen pachini pon pon. Lapu-an a-oso kedo he, daksi kedo oso lo. Latum si chobilo he. Phangcho sangho abangsi. Chobilo sitame, nelitum ke la-an pu sola sor lapu kedam kevang pine lapu ahem tutel ke alam abang ke neli dodundedet mati. Ni, chiklo jon throksi bak dolo. Oh, la-an bak si do. Kachobi pon abang ke ahokpet lo. Thekdun longlo. Labangso along lake komatsi kepeklo ne? Dorsing Hanse. Oh, Dorsing Hanse si peklo, loge lok abang hem chekimlo, ma netum ta manghudun set. Komatsi kepeklo, pu amat, oh, nesi kepek. Chiri si long 30,000 ho ke-en. La. Jitu, Biswajit Phangcho kejor, kachonam abang lo kachini. Nangli rong amekar iklo ma? Ni, oh, kalang lo. Biswajit Phangcho ke la kenam abang lo, mo pen la case kepho abang lo non mane. Longki Phangcho. Oh, Longki. Longki Phangcho pu kali. Neli along apini ekta document do ke Biswajit Phangcho pu. Anke apo amen ke, Hemchandro Phangcho pu. Non ipui ke pado longlelo pu ajat abang lo, neli ahem arit ta free lappo pu ajat ansi ma, keklempo nelitum. Rong isi ta chingvai atlo. Monit dak vandet pute chini. Chini Biswajit Phangcho aphan chini. Pen, Isi lam arjulang. A-oso aphan kethondun aphi pen ke latum dodedetlo. Koson tong information la-an latum kechelong tong ne labang chinidunde. Nangli karong asor. Anthe. Accha, tangte la. Long. Laso ahem along Phangcho sangho along. Anke aphi ke hala abang ke pune hala pinso so abang ke chedamjuilo. Halaso ahut ta arni ponlo ta ho, amat laphan ke padun longledet. Hala abang ke jene tene chedamjuilo pinso so abang ke. Amen ta koson miyo, hala langtha. Lo pacharli thekji, mate toklang pathek pen akai pamesenji pusi Longki Phangcho ahem chobi ponlo. Bonsitame Longki Phangcho abang lapuson mek langno ot langno nangchoklem pen jopani jopadap sitame nangchenek nangchelo piji pu maki nelitum thangnat sitame matha pon ave. Bonsitame Longki Phangcho abang neli sopi atum aphan arta ningkan kre-isi vet aphan sitame chainong ason chelong ason nangchenek pi nangchelo pi ke nelitum sitame ningduk pi khangjang anpinlo. Lapu-an nangcholam rempi ke nelitum sitame mekri bukpup anpinlo. Lasi laso aphuthak sitame sodak pen akangsai kelongji aphan Karbi Anglong kedo Hemprang asong do-an lapen Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap nangchetodun vek tha pusi kesung kepho vek asarpi asarbura atum pen mekri bukpup pen kachiningri pon. Kiba Longki Phangcho ahem. Lapen ke, neli sopi bidunlo, amat hadaksi, Karbi Anglong, Bithi Phang, Tisso arong. Lo jon sirkep si, nanghudvoi lo. Chiklo abang ke chuisap sedia April tarik 13. April achiklo tarik 13 si kepon dak pen. 13 tang dak pen kepon abang ne tani abang pada pasar ho. Ante Longki Phangcho lo. Non aphoto nangpaklang de lahenlo pu chini ma? Longki Phangcho aphan ha. Ante la photo along do abang lo ma, nangli sopi aphan kacholang rem vek abang lo ma? Lahelo. Ante nangli sopi ta lahenlo pusi puthip lo ma? Ante lahenlo di cholang rem vek abang ke di? Lahe Longki Phangcho lahelo apinso ta. Lahenlo di apinso ke? Wait. Ya kenangsot abang ke ne so aphan nangchedekpi apharman abang ke amonit aphan nep longvek nangpo lapen itum Karbi akhei an do-an setame je cherap ketu pensi nep nangpo pu ajat lo. Lapen ke KSA do atum an tame nangchesong nangpo laso along abang ke. Mo seta la non jongsi lapuson lo pulo tangte mo ephrang ta itum sungbomji apot laphan abang ke KSA tame ya tame cherap chetu pensi itum nepvek nangpo lapen methang angbong ingsai nangpo, bisar long nangpo. Lagi len de upai ave pede pithilot nangpo. La ne so aphan kevi koson mane ta vi long nang la. La sat det atum aphan nangtum ha KSA asong aphan tame, ba BJP asong aphan tame, setame isi ne nangchoro abang ke nangtum Nangripinon, nahum ripinon, longvek nangpo, nangsaipivek nangpo puno. Nangsaipivek nangpo puno. Lasi neke thekthe, neke chini ajoine si nangtum aphan nangchohodai lo. Lapen abang ke KNCA asor aphan nangripitu pulo, lapen nep long nangpo. Lapen ke bisarvek nangpo. Aniti ke, neke ning samsi. Poisa abang ke nangne. Abang ke laso arleng aphan jongsi bibomlo pulote mo ephrang kopi neke manji chipu-ik the. Lasi non abang ke itum laso arleng aphan ke apinso ta lahelo apot nepvek nangpo, KSA asong pen tame ba itum pulang dinglo pulote mo Karbi Anglong ta luson bomji, ison dak thak kaheno monit aphan ke itum chak bom pulote ali si avedet pu, itum virdet pu. Lasi itum cherap chetu nangpo, KSA asong atum ta nangcherapdun nangpo, nangchetudun nangpo, nep nangpo, bisar nangpo, lapen ke itum kechokche arleng aphan ke itum kapalom yali ave. Para abang ke. Neli ke so nangkepu nang. Netum aphan abang ke, non abang ke, isi pudamlo pulo tangte hala arloso api apo la non aphi chevanthu atron hem asor abang ke netum aphan abang si nangputhudetlo je. Mo aphi chelang-oi pusi nangkipu, netum kopilo ne, ne alangtum aphan ne thangta hutur ave, ako ne alangtum aphan mesen. Jo. Non abang nang. No, ne mo ningje ningjelo. Ningje melo ma. Longki Phangcho ke neli so aphan cholangrem longle pu ke neli ke kroikrelo. Nangkangthumve ta alangli helo. Lapen ke arje ta lahelo, aphoto ta lahelo. Anta non kali pu kachekrong ke neli ke pining det le alang kevang kali, anipi ahupo hem kevang ta dintu ta thek-unlong, thek-unlong bomlo. Sita pini ke photo along ke alangli aphoto nangpivek anta non ke kali, ne kali anut kaprek pu kachekrong ke neli ke kroikre. Arnisi ne so aphan kepon ahut nangkarne ahut anat na arje ketheklong pu akam kali, ahupo anipi hem kevang ahut ke kaita chetongdun, kaita thek-unlong. Oso nangdun ma, nangdunde pu. Ke laso alam nang-arjudun veri. Lapen ke nanglitum dak vangver nangne, neli hem, betai hini vet kedam, neli hem asor kedam. Tam apak si nephan nangpelong rong laso ajoine, laso aphuthak ta neli ta neli ning keduk do, neli ning ke-oi dokoklo. Lapen ke la dak pen neli ponnon, mek langno, no langno klem amo ne so aphan son adung hoi non pethek nang pereng nang pu aphan si neli ke, nelitum ke kachingvai dunde non lason a-or adur keheno keklempo. Nahok pen seta rivek nangpo KNCA pen kedang lok da. Atok ano kedo a-Karbi atum anta nangchun ne neli kachiningri nanghumri pidun non lahelo aphoto veklo, lahelo abangphu veklo. Chekrongkre pu ke lake kachipijok aphan cholo nangpu. Ako kachipajokji aphan ta alangli ako keklem thu non. Anipi hupo aphan dak nangketoi. 30,000 tame, 10,000 tame nangpidetpo, 20,000 tame nangpidetpo pu ke non apor ke alangli neliphan nangketoi. Anangpachun, anipi hupo aphan nangkapachunji ke alang chekrongkre non photo nanglo haman ke ne kali pu an ne, neli ke kroi si kroikrelo, anipi hupo aphan ako bisa sete ako ne, la nanglitum toi thuno ahupo along alangli amukhe pensi bang nangketoilo neli along lason. Pini det le lason aphoto nangkapeklang pen neli pini an alang pu ke neli ke chekrongkrelo. Abang kereng amat ta dintu ra chetong. Anta lason. Lapen ke ako ne ingdeng isi ne ako ningje thuji, anipi ahupo, nang simi kure deng un ma pu. Simi kure ke ne kedeng echelo, ne so si nangkachethan, ajoine si ente niphli angbong ta ne chonghong. Jat alam a sita chingvai si nang phatha, phatha. Phone call ta longle, anta amuka han call lote longlok, amuka han call lote longlok. Alangtum nangpachingki longle. Ha komantu ne pa nangpachingki longle, ako non ne so dak nangchelerok ta nangpachingki longle, nangpachethan longle, anipi ahupo aphan nangtoichot, phone ta nangpachingki longle. Tangka ke suri thomkep tame nangpipo, suri phokep tame pu ke. Athak si kachekrongkrelo, arlo ke neliphan ke dak nangpale-etlo, anipi ahupo abang ke la-an atangka nangthondetpo tang. Kroino. Pu ke neli ke kroikre lasi. Ako neli so aphan ningjeji kadokave neli aphan ali dak edon ber aphan. Hala Longki Phangcho anipi ahupo aphan. Nangphrang chelangnon. Nangphit nangphrang chelangnon, nang ta nangso nangsu chanjai chelangnon. Lake mo tovar ibeng tong nangkanghong tong neliphan nang-ethupetpo ma. Mate kopilo nang-evipo, nangkacholangrem la nang, nangso aphan kivi ate. Aso a-osa aphan ketamdet ajoine apotsi neliphan lason nangkepu apot nang-arjupi nangkok. Tovar ibeng dong neliphan nangkanghong tong nang-ethupetpo ma, netum family hem ihum arat aphan an. Laso ajoine nangphi nangphrang chelangnon, mo chetheklongpo, mo chebujipo pu alam. Neli la-an si ne kepu ko. Him ason ketok pang. To him nim tanglote ketok ingthubom. Ko la-an arju dam. Neli ke sor aphan ta arju. Chekrongkre mati alangtum. Non aphoto ke kalanglo ke. Kijutji alam kapijutsi ke neli. La Longki Phangcho alam mo pe dam-etlo. Non abang la neli. Hem asor abang mo nangphit nangphrang chelangnon. Nang ta nangso nangsu chanjai mo nangphit nangphrang chelangnon. Lasi neliphan mo damphri damphro along don hem rap kedam ahut tong akhat amang nangkanghong tong nang-ethupetpo ma, nangkedoihetpo ma. Lalo. Mate nangso aphan kachine ateng nangkachinegi pu tong laso neli ke sor nangkemathalo ma. Laso alam do-ik koklo. Ne so aphan kachinepi angho endet, ami endet. Alang rep ko-an one, laso atengsi hala aphan ta chine nang, la aphansi hem asor family isi aphan pu tong nangkamathalo ma, la Longki Phangcho tong kabojai tong lasonlo ma, lasi neli ke sor dak nangkaningje. Nang report alo, doctor hem report alo chevan thekthe. Apot mo nangphi nangphrang chelangnon, nangning hang posar ta pare, nangning hang kaningje ta pu, nephan lasonsi nang-epu. La abangpi ke neli hem asor helo, latum family isi aphansi neli kepudam kadokave ateron asor aphan, neli ke sor aphan neli kopi. Kadokave kar